7 kaq capítulo. Isacarpa mirayninkunamanta. Isacarpa tawantin churinkunam karqa Tola, Fua, Jasub hinaspa Simron. Tolapa churinkunam karqa Uzi, Refaías, Jeriel, Jamai, Jibsam hinaspa Semuel. Paykunam karqaku Tola castakunapa kamachiqninkuna. Chaynataqmi paykunaqa karqaku castanku hina valeroso soldadokuna. Davidpa tiemponpim karqaku 22 600 runakuna. Uzipa churinmi karqa Izrajías. Izrajiaspa churinkunam karqa Micael, Obadías, Joel hinaspa Isaías. Paykunaqa pichqantinmi karqaku kamachikuqkuna. Paykunaqa castankuman hinam karqaku guerrapaq hina 36 000 tropakuna. Paykunaqa llapallanku warmiyuq kasqankuraykum, chaynataq churisapallaña kasqankuraykum, chayna achka-achka karqaku. Chaynaqa, Isacar ayllupa llapallan familiankunamanta valeroso soldadokunam karqa 87 000. Chayna listasqaqa karqaku lliw familiankuman hinam. Benjaminpa mirayninkunamanta. Benjaminpa kimsa churinkunam karqa Bela, Bequer hinaspa Jadiael. Bela sutiyuq runapa pichqa churinkunam karqa Esbon, Uzi, Uziel, Jerimot hinaspa Iri. Paykunaqa pichqantinmi karqaku castanku ukupi kamachikuqkuna. Paykunaqa karqaku 22 034 valeroso soldadokunam familiankunaman hina listasqa. Bequerpa churinkunañataqmi karqa Semera, Joás, Eliezer, Elioenai, Omri, Jerimot, Abías, Anatot hinaspa Alamet. Paykunamá karqaku Bequerpa llapallan churinkuna. Chaynaqa familiankupa listanman hinaspa castanku ukupi kamachikuq kasqankuman hinaqa paykunam karqaku 20 200 valeroso soldadokuna. Jediael sutiyuq runapa churinñataqmi karqa Bilhan. Bilhanpa churinkunam karqa Jeus, Benjamin, Aod, Quinaana, Zetan, Tarsis hinaspa Ahisajar. Paykunaqa llapallankum Jedielpa churinkuna karqaku. Castanku ukupi kamachikuqkuna kaspankum guerrapaq hina karqa 17 200 valeroso soldadokuna. Ger sutiyuq runapa mirayninkunam karqa Sofam casta runakunawan Hufam casta runakuna. Husim casta runakunañataqmi karqa Ajerpa mirayninkuna. Neftaliypa mirayninkunamanta. Neftaliypa churinkunam karqa Jaxiel, Guni, Geser hinaspa Salum. Paykunaqa karqa Belja sutiyuq warmipa willkankunam. Manasespa mirayninkunamanta. Manasespa churinmi karqa Maquir. Maquirqa karqa Manasespa churinmi otaq Aram nacionniyuq compañeranpi churinmi. Maquirqariki karqa Galaadpa taytanmi. Galaadñataqmi karqa Asrielpa taytan. Maquir sutiyuq runam casarakurqa Maca sutiyuq warmiwan. Chay warmiqa karqa Hufam hinaspa Sufam runakunapa ayllunmi. Maquirpa huknin churinñataqmi karqa Zelofehad. Paypa churinkunaqa karqa warmikunallam. Maquirpa warmin Macam wachakururqa qari wawata. Chay wawatam suticharqa Pereswan. Perespa wawqinñataqmi karqa Seres. Perespa churinkunam karqa Ulam hinaspa Requem. Ulampa churinmi karqa Bedan. Chaynaqa paykunamá karqa Galaadpa hinaspa Maquirpa mirayninkuna. Maquirpa taytanmi karqa Manases. Maquirpa panin Hamulequet sutiyuq warmipa wawankunam karqa Esod, Abiezer hinaspa Mahala. Semida sutiyuq runapa churinkunam karqa Ajías, Siquim, Lidji hinaspa Aniam. Efrainpa mirayninkunamanta. Efrainpa churinmi karqa Sutela. Sutelapa churinñataqmi karqa Bered. Beredpa churinñataqmi karqa Tahat. Tahatpa churinñataqmi karqa Elada. Eladapa churinñataqmi karqa Tahat. Tahatpa churinñataqmi karqa Zabad. Zabadpa churinñataqmi karqa Sutela. Efrainpa churin Asertawan Eladtam wañurachirqaku Gat lawpi naceq runakuna. Chaynataqa wañurachirqaku animalninkuta qichuq hamusqankuraykum. Chaymi taytanku Efraín unay tiempo llakisqallaña karqa. Hinaptinmi kastamasinkuna rispanku consuelarqaku. Chaymantam warminwan puñuruptin wiksayakuruspa wachakurqa huk qari wawata. Chay wawatam suticharqa Beriawan wasinpi llaki karusqanrayku. Beria sutiyuq runapa warmi churinmi karqa Sera. Paymi uray Bet-jorón llaqtata chaynataq hanay Bet-jorón llaqtatapas hatarichirqa. Hatarichirqataqmi Uzen Sera llaqtatapas. Beriapa churinmi karqa Refa. Refapa churinmi karqa Resef. Resefpa churinñataqmi karqa Telha. Telhapa churinñataqmi karqa Taján. Tajanpa churinñataqmi karqa Ladan. Ladanpa churinñataqmi karqa Amiud. Amiudpa churinñataqmi karqa Elisama. Elisamapa churinñataqmi karqa Nun. Nunpa churinñataqmi karqa Josué. Efraín miray runakunapa tukancia yachanankum karqa Betel llaqta intipa qispimunan lawpi Narán llaqta, intipa siqaykunan lawpi Geser llaqta, hinaspa Siquem llaqta. Chaynaqa karqa Ayaq llaqtamanta llaqtachantinkama. Manases ayllupa makinpiñataqmi karqa Betsián llaqta, Taanac llaqta, Meguido llaqta, hinaspa Dor llaqta llaqtachantinkama. Chay llaqtakunapim yacharqa Israelpa churin Joseypa mirayninkuna. Aserpa mirayninkunamanta. Aserpa churinkunam karqa Ibna, Esúa, Isui, Beria, hinaspa paykunapa panin Sera. Beriaspa churinmi karqa Heberpiwan Malquiel. Malquielmi karqa Bersabetpa taytan. Herberpa churinkunañataqmi karqa Jaflet, Semer, Jotam, hinaspa paykunapa panin Sua sutiyuq warmi. Jafletpa churinkunam karqa Pasac, Bimhal, hinaspa Asvat. Paykunamá karqa Jafletpa churinkuna. Semerpa churinkunam karqa Ahi, Roga, Jeguba, hinaspa Aram. Wawqin Helempa churinkunañataqmi karqa Sofa, Ibna, Seles, hinaspa Amal. Sofapa churinkunam karqa Sua sutiyuq runa, Jernefer, Sual, Beri, Imra, Beser, Jod, Sama, Silsa, Itran, hinaspa Beera. Jeterpa churinkunañataqmi karqa Jefone, Pispa, hinaspa Ara. Ulapa churinkunam karqa Ara, Janiel, hinaspa Resia. Llapallankum karqaku Aserpa mirayninkuna. Paykunaqa karqa familianku ukupi kamachikuqkunam, chaynataq allinnin valeroso soldadokunam, chaynataq allin riqsisqa runakunam. Paykunaqa kastankupa listanman hinam karqaku guerrapaq hina 26,000 soldadokuna. 8 kaq capítulo. Benjaminpa mirayninkunamanta. Benjaminpa piwi churinmi karqa Bela sutiyuq runa. Belaman qatiqñataqmi karqa Asbel. Asbelman qatiqñataqmi karqa Ahara. Aharaman qatiqñataqmi karqa Noha. Nohaman qatiqñataqmi karqa Rafa. Belapa churinkunam karqa Adar, Gera, Abiud, Abisúa, Naaman, Ahoa, Gera, Sefufan, hinaspa Hiram. Audpa mirayninkunam karqa kastanku ukupi kamachikuqkuna. Paykunaqa yacharqaku Geba llaqtapim. Chaymantam qarqusqa karqaku Manahat llaqtaman. Paykunam karqa Naamán, Ajías, hinaspa Gera. Geraqa karqa Uza sutiyuq runapa hinaspa Ahiud sutiyuq runapa taytanmi. Chay Gera sutiyuq runam paykunata chay llaqtaman pusarqa. Sujaraim sutiyuq runam warmin Husinmanta hinaspa warmin Baramanta rakikuruspan ripukurqa Moab nacionman. Chaypim churinkuna karqa. Paypa qipa kaq Jude sutiyuq warminmi wachakurqa churinkunata. Paykunam karqa Jobad, Sibia, Mesa, Malcam, Jeus, Saquías hinaspa Mirma. Paykunaqa karqa kastanku ukupi kamachikuqkunam. Husim sutiyuq ñawpa warminpi churinkunam karqa Abitob hinaspa Ilpal. Ilpalpa churinkunam karqa Heber, Misam hinaspa Semed. Semedmi hatarichirqa Ono hinaspa Lod sutiyuq llaqtakunata llaqtachantintakama. Elpalpa churintaqmi karqa Beriawan Simapas. Paykunaqa karqaku Ajalon llaqtapi yachaq kastanku ukupi kamachikuqkunam. Paykunam qarqururqaku Gat llaqtayuq ñawpa runakunata. Beriapa wakin churinñataqmi karqa Ahío, Sasac, Jeremot, Zebadías, Arad, Eder, Mical, Ispa, hinaspa Joha. Elpalpa wakin churinñataqmi karqa Zebadías, Mesulam, Isqui, Eber, Ismerai, Jeslías, hinaspa Jobad. Simeapa churinkunañataqmi karqa Jaquim, Zicri, Zabdi, Elienai, Seletai, Eliel, Adaías, Beraías, hinaspa Simrat. Sasacpa churinkunam karqa Ispan, Heber, Eliel, Abdon, Zicri, Hanan, Hananías, Elam, Anatonías, Efdaías, hinaspa Peniel. Jeruhampa churinkunam karqa Samsirai, Zeharías, Atalías, Jeresías, Elías, hinaspa Zicri. Llapallankum karqaku familianku ukupi listaman hina kamachikuqkuna. Paykunaqa yacharqaku Jerusalén llaqtapim. Saulpa familianmanta. Gabaón llaqtapim yacharqa Gabaón llaqta hatarichiq Jehiel. Paypa wasinpa sutinmi karqa Maaca. Jehielpa piwi churinmi karqa Abdón. Abdonpa qatiqninkunañataqmi karqa Sur, Cis, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahío, Sequer, hinaspa Miclot. Chay Miclot sutiyuq runam karqa Simiaspa taytan. Paykunapas kastanku hinam Jerusalén llaqtapi yacharqaku. Ner sutiyuq runam karqa Cispa taytan. Cismi karqa Saulpa taytan. Saulpa churinkunam karqa Jonatán, Malquisúa, Abinadab, hinaspa Isbal. Jonatanpa churinmi karqa Meridbal, paypa churinmi karqa Micaía. Micaiapa churinkunam karqa Pitón, Melec, Tarea, hinaspa Acaz. Acazmi karqa Joadapa taytan. Joadapa churinkunam karqa Alemet, Azmavet, hinaspa Simri. Simrim karqa Mosapa taytan. Mosam karqa Binadapa taytan. Binadapa churinmi karqa Rafa. Paypa churinñataqmi karqa Elasa. Paypa churinñataqmi karqa Azel. Azelpa suqta churinkunam karqa Azricam, Bocro, Ismael, Searías, Obadías, hinaspa Hanan. Paykunamá karqa Azelpa churinkuna. Azelpa wawqin Esec sutiyuq runapa piwi churinmi karqa Ulam, Ulamman qatiqñataqmi karqa Jeus, Jeusman qatiqñataqmi karqa Elifelet. Ulampa churinkunaqa karqa valeroso soldadokunam, chaynataq flechana arma alli-allin manejaqkunam. Ulampa churinkunapam karqa achka-achka churinkuna hinaspa willkankuna. Llapallankum karqa 150 runakuna. Paykunaqa karqaku Benjaminpa mirayninkunam. 9 kaq capítulo. Israel casta llapallan runakunam familiankuman hina listasqa karqaku Israel reykunapa vidanmanta willakuq libropi. Babilonia nacionmanta kutimuqkunamanta. Judá nacionpi runakunam Tayta Dios traicionarusqankurayku Babilonia nacionman preso pusasqa karqaku. Babilonia nacionmanta puntata kutimuspa chakrankuman hinaspa llaqtankuman yachanankupaq yaykuqkunam karqaku Israel castamanta wakin runakuna, sacerdotekuna, Leví casta runakuna, hinaspa templopi sirviente kaqkuna. Judá castamanta, Benjamín castamanta, Efraín castamanta, chaynataq Manases castamanta runakunam Jerusalén llaqtapi yacharqaku. Judapa churin Farespa miraynin runakunam karqa Utai, Utaipa taytanmi karqa Amiud, Amiudpa taytanmi karqa Omri, Omripa taytanñataqmi karqa Imri, Imripa taytanñataqmi karqa Bani. Selapa miraynin runakunañataqmi karqa Asaíaswan churinkuna. Asaíasqa karqa Selapa piwi churinmi. Zerapa mirayninmantañataqmi karqa Jeuel. Paykunapa kastanmantam karqaku 690 runakuna. Benjamín kastamanta kaqkunam karqa Salu, Salupa taytanmi karqa Mesulam, Mesulampa taytanñataqmi karqa Jodavías, Jodaviaspa taytanñataqmi karqa Asinoa, Jerusalén llaqtapitaqmi yacharqa Jerohampa churin Ibneespas, chaynataq Elapas. Elapa taytanmi karqa Uzi, Uzipa taytanñataqmi karqa Micri. Chaypitaqmi yacharqa Mesulampas. Mesulampa taytanmi karqa Cefatías, Cefatiaspa taytanñataqmi karqa Reuel, Reuelpa taytanñataqmi karqa Ibnías. Kastankuman hinam karqaku 956 runakuna. Llapallankum karqaku kastanku ukupi kamachikuqkuna. Jerusalén llaqtapi yachaq sacerdotekunam karqaku Jedaías, Joiarib, Jaquín, Azarías. Azariaspa taytanmi karqa Helcías, Helciaspa taytanñataqmi karqa Mesulam, Mesulampa taytanñataqmi karqa Sadoc, Sadocpa taytanñataqmi karqa Meraiot, Meraiotpa taytanñataqmi karqa Ahitob. Azariasmi cuentallikurqa Diospa templonmanta. Huknin sacerdotem karqa Adaía. Adaiapa taytanmi karqa Jeroham. Jerohampa abuelonñataqmi karqa Pasur. Pasurpa taytanñataqmi karqa Malquías. Huknin sacerdoteñataqmi karqa Masai sutiyuq runa. Masaipa taytanmi karqa Adiel. Adielpa taytanñataqmi karqa Jazera. Jazerapa taytanñataqmi karqa Mesulam. Mesulampa taytanñataqmi karqa Meselemet. Meselemetpa taytanñataqmi karqa Imer. Sacerdotekunapa llapallan kastankunam karqa 1760 runakuna. Paykunaqa kastanku ukupi kamachikuqkunam karqaku Diospa templonpi ruranankupaq allin yachachisqa. Jerusalén llaqtapi yachaq Leví casta runakunam karqa Semaías. Semaiaspa taytanmi karqa Jasub. Jasubpa taytanñataqmi karqa Azricam. Azricampa taytanñataqmi karqa Hasabías. Hasabiasqa karqa Meraripa kastanmi. Leví casta wakin runakunam karqa Bakbakar, Jeres, Galal, hinaspa Matanías. Mataniaspa taytanmi karqa Micaía. Micaiapa taytanñataqmi karqa Zicri. Zicripa taytanñataqmi karqa Asaf. Leví casta huknin runañataqmi karqa Obadías. Obadiaspa taytanmi karqa Semaías. Semaiaspa taytanñataqmi karqa Galal. Galalpa taytanñataqmi karqa Jedutun. Leví casta huknin runañataqmi karqa Berequías. Berequiaspa taytanmi karqa Asa. Asapa taytanñataqmi karqa Elcana. Chay Elcana sutiyuq runam yacharqa Netofa llaqtayuqkunapa yachanan llaqtachakunapi. Jerusalén llaqtapi punkukunawan cuentallikuqkunam karqa Salum, Acub, Talmon hinaspa Ahiman. Wawqinku Salummi karqa paykunapa jefen. Kay libro qillqasqa tiempokamamá Salum karqa reypa yaykunan punkuwan cuentallikuq. Chay punkuqa qawarqa intipa qispimunan lawmanmi. Paykunamá karqaku Leviy casta runakunapa campamentunpi punkukunawan cuentallikuqkuna. Chay Salum sutiyuq runapa taytanmi karqa Coré. Coreypa taytanñataqmi karqa Ebiasaf. Ebiasafpa taytanñataqmi karqa Coré. Salummi Coré castamasinkunapiwan templopa punkunkunawan cuentallikuqku. Paykunapa abuelonkum Tayta Diospa yachanan karpapa punkunwan cuentallikuqku. Sacerdote Eleazarpa churin Fineesmi ñawpaq tiempopi paykunapa jefen karqa. Tayta Diosyá paywan kachun. Meselemías sutiyuq runapa churin Zacariasmi karqa Diosman asuykuna karpapa punkunwan cuentallikuq. Punkukunawan cuentallikunankupaq akllasqa runakunam karqa 212 runakuna. Paykunam kastankuman hina listasqa karqa yachasqanku llaqtachakunapi. Paykunatamá nombrarqa Davidwan Diosmanta willakuq Samuel. Chayna nombrasqaqa karqaku confianza runakuna kasqankuraykum. Paykunamá mirayninkunapiwan Tayta Diospa templonpa punkunkunawan tupasqanman hina cuentallikuqku. Chay templopa huknin sutinqa karqa karpam. Templopa tawan lawninpi punkukunawan cuentallikuqkunam karqa intipa qispimunan lawpi, intipa siqaykunan lawpi, norte lawpi, hinaspa sur lawpi. Paykunapa kastankunam yachasqanku llaqtachakunamanta hamuqku tupasqanman hina 7 punchaw yanapakunankupaq. Leví kastamanta punkukunawan cuentallikuq tawa jefekunam ichaqa tukuy tiempo cuidaqku Diospa templonpi cuartokunatawan tukuy ima waqaychana cuartokunata. Paykunaqa cuidaspankum Diospa templonpa muyuriqninpi tuta pasaqku. Paykunataqmi templopa llavenwanpas cuentallikurqaku sapa temprano kichanankupaq. Leví kastamanta wakin runakunañataqmi cuentallikurqaku cultopaq serviciokunamanta. Chay serviciokunatam yupaspanku waqaychananku sitioman apaykuqku, hinaspam chaymantataq hurqumuqkupas. Wakinkunañataqmi cuentallikurqaku wakin serviciokunamantawan Diospaq sapaqchasqa llapallan serviciokunamanta. Cuentallikurqakutaqmi harinamantapas, vinomantapas, aceitemantapas, inciensomantapas, chaynataq especeriakunamantapas. Wakin sacerdotekunañataqmi especeriakunata taqrunaqku perfumepaq. Leví casta Matatías sutiyuq runam cuentallikurqa ofrendapaq tanta ruraymanta. Matatiasqa karqa Salumpa piwi churinmi. Salumñataqmi karqa Corey castamanta. Coat castamanta wakin Leví castakunam cuentallikurqaku Diospa qayllanpi churana tanta ruraymanta. Chaykunatam churaqku sapa semana punchawpi. Karqataqmi takiqkunapas, paykunaqa karqa Leviypa kastankunapi kamachikuqkunam. Paykunam yacharqaku templopa cuartonkunapi. Tuta punchaw takiyllapi servikusqankuraykum huk ruranataqa mana rurarqakuchu. Paykunamá listaman hina karqa Leví casta runakunapa kamachiqninkuna. Paykunaqa yacharqaku Jerusalén llaqtapim. Saulpa familiankunamanta. Gabaón llaqtapim yacharqa Gabaón llaqta hatarichiq Jehiel. Paypa warminpa sutinmi karqa Maaca. Jehielpa piwi churinmi karqa Abdón. Abdonpa qatiqninkunañataqmi karqa Sur, Cis, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahío, Zacarías, hinaspa Miclot. Chay Miclot sutiyuq runam karqa Simeampa taytan. Paykunapas kastanku hinam Jerusalén llaqtapi yacharqaku. Ner sutiyuq runam karqa Cispa taytan. Cismi karqa Saulpa taytan. Saulpa churinkunam karqa Jonatán, Malquisúa, Abinadab, hinaspa Isbal. Jonatanpa churinmi karqa Meridbaal, paypa churinmi karqa Micaía. Micaíapa churinkunam karqa Piton, Melec, Tarea, hinaspa Acaz. Acazmi karqa Jarapa taytan. Jarapa churinkunam karqa Alemet, Azmavet hinaspa Zimri. Zimrim karqa Mosapa taytan. Mosam karqa Binapa taytan. Binapa churinmi karqa Refaías. Refaiaspa churinñataqmi karqa Elasa. Elasapa churinñataqmi karqa Azel. Azelpa suqta churinkunam karqa Azricam, Bocro, Ismael, Searías, Obadías hinaspa Hanan. Paykunamá karqa Azelpa churinkuna. 10 kaq capítulo. Churinkunawan Saúl guerrapi wañusqanmanta. Filistea runakunam pelearqa Israel runakunawan. Israel runakuna ayqikuyta qallaykuspankum Gilboa muqupi achka-achka wañururqaku. Filistea runakunam Saultawan churinkunata qatirqaku, hinaspam wañurachirqaku Saulpa churin Jonatanta, Abinadabta, hinaspa Malquisuata. Chaymantam Filistea runakunaqa mana chinkaykachispa qatirqaku Saultaña. Flechaqkuna Saulpa kasqankama hayparachiptinmi Saulqa heridoña kachkarqa. Chaymi arman apaq soldadota Saúl nirqa: Espadaykita hurquspayki tuksiruway. Manam ñuqaqa munanichu wak mana señalasqa enemigoykunaraq hamuspa ñuqamanta burlakuwanankuta, nispa. Chaymi llumpayta manchakusqanrayku arman apaq soldadoqa mana munarqachu chay rurayta. Hinaptinmi Saulqa espadanta hapiykuspa kikinña tuksikururqa. Arman apaq soldadopas Saúl wañurachikusqanta qawaykuspanmi espadanwan tuksikururqa. Chaynapim paypas wañururqa. Chaynatamá chay punchaw Saúl wañukurqa. Wañukurqataqmi kimsan churinkunapas hinaspa llapallan familiankunapas. Qichwapi yachaq llapallan Israel runakunam tropakunapa lluptisqantawan Saulpa hinaspa churinkunapa wañurusqanta yacharuspanku llaqtankuta saqeruspa lluptikurqaku. Hinaptinmi Filistea runakunaña hamuruspanku chay llaqtakunapi yachakurqaku. Paqarinnintin punchawmi Filistea runakuna lluqsirqaku wañuqkunapa imantapas huqarikamunankupaq. Gilboa muqupim tarirurqaku Saultawan churinkunata wañusqaña pampapi chutarayachkaqta. Filistea runakunaqa Saulpa pachanta llatanaruspankum umantawan armankunata aparqaku. Willakuqkunatam kacharqaku Filistea runakunapa llapallan muyuriqninpi llaqtakunaman. Chay llaqtakunamanqa kacharqaku taytachankuman hinaspa llapallan runakunaman willamunankupaqmi. Saulpa armankunatam churarurqaku mamachankupa templonpi. Umantañataqmi warkururqaku Dagon sutiyuq taytachankupa templonman. Galaad lawpi Jabes llaqtayuq llapallan runakunam yacharurqaku Filistea runakunaqa Saulpa cuerponta imam rurarusqankuta. Llapallan valeroso qarikuna rispankum Saulpa hinaspa churinkunapa ayanta aparamurqaku Jabes llaqtankuman. Chaypim kaq encina sachapa sikinpi pamparuspanku 7 punchaw ayunarqaku. Tayta Diosta traicionasqankuraykumá Saulqa wañururqa. Payqa huchallikururqa Tayta Diospa palabranta mana kasukuspanmi, chaynataq espiritistata tapukuspanmi. Tayta Diosta mana tapukusqanraykum pay wañurachirqa. Hinaspam paypa rantinpi Isaipa churin Davidman gobiernonta quykurqa. 11 kaq capítulo. Judá lawpi chaynataq Israel lawpi Davidpa gobiernasqanmanta. Israel casta llapallan runakuna rispanmi Davidwan huñunakururqaku Hebrón llaqtapi. Hinaspam Davidta nirqaku: Ñuqaykuqa kaniku qampa aylluykipunim. Saúl gobiernawachkaptinkupas qamqa ñawpaqmantaraqmi Israel tropakunata kamachirqanki. Tayta Diosmi prometesurqanki: Qanmi oveja michiq hina Israel casta runaykunata gobiernanki, hinaspam Israel nacionpi kamachinki, nispa. Hebrón llaqtapi rey Davidpa kasqanmanmá hamururqaku Israel casta llapallan ancianokuna. Rey Davidmi chaypi paykunawan contratota rurarqa Tayta Diospa qayllanpi. Israel nacionpi gobiernananpaqmi Davidta aceitewan tallirqaku. Chaynatam rurarqaku Samuelnintakama Tayta Diospa prometisqanman hina. Murallasqa Sion llaqtapi David vencisqanmanta. Chaymantam David llapallan Israel tropakunawan Jerusalén llaqtaman rirqaku. Jerusalén llaqtapa huknin sutinmi karqa Jebus. Jebus casta runakunam chay lawpiqa yacharqaku. Jebus casta runakunam Davidta nirqaku: Manam qamqa kayman yaykumuytaqa atiwaqchu, nispa. Davidmi ichaqa dueñochakururqa chay murallasqa Sion llaqtata. Chay Sion llaqtatam suticharqaku Davidpa llaqtan nispa. Davidmi nirqa: Pipas Jebus casta runakunata puntata atacaqmi kanqa llapallan tropakunapa kamachiqnin, nispa. Sarviapa wawan Joab puntata siqaspa atacaruptinmi, payta David churarqa llapallan tropakuna kamachiqpaq. Davidmi yacharqa murallasqa llaqtapi. Chayraykum chay llaqtata suticharqaku Davidpa llaqtan nispa. Chaypa muyuriqninpim David llaqtata hatarichirqa. Chaytaqa hatarichirqa llaqtapa patanmanta muyuriqninkamam. Mana tukusqa kaqkunatañataqmi Joab allichachirqa. Davidta llapallan kamachiq Tayta Dios yanapaptinmi, payqa aswan atiyniyuqraq rikurirurqa. Davidpa valeroso soldadonkunamanta. Kaykunam karqa Davidpa soldadonkunapa valeroso jefenkuna, hinaspa gobiernonpi kallpanchaqninkuna. Paykunam Israel casta llapallan runakunapiwan Davidta kallpancharqaku, chaynapi imaynam Tayta Diospa nisqanpi hina gobiernananpaq. Davidpa valeroso soldadonkunamá karqa Hacmoni casta Jasubiam. Paymi karqa kimsa valeroso soldadokunapa jefen. Paymi huk kutipi lanzanwan wañurachirqa 300 soldadokunata. Paymanmi qatirqa Ajua castamanta Dodo sutiyuq runapa churin Eleazar. Paymi karqa kimsa valerosokunapa huknin. Paymi karqa Davidwan Pasdamim lawpi. Chay sitiopim Filistea runakuna huñunakururqaku peleanankupaq. Chaypitaqmi karqa cebada chakra. Israel tropakuna Filistea runakunamanta lluptichkaptinkum, Eleazar chay cebadata chakrapa chawpinpi churaykuspan defienderqa, hinaspam Filistea runakunata vencerurqa. Chaynatamá Tayta Dios pasaypaqta vencerachirqa. 30 valeroso jefekunamantam kimsa rirqaku Davidpa pakakusqan qaqakunapi kasqan Adulam sutiyuq machayman. Filistea runakunapa campamentunmi kachkarqa Refaim qichwapi. Davidmi karqa amparakunan sitiopi. Filistea runakunapa tropankunañataqmi kachkarqa Belén llaqtapi. Davidta yakunayaruptinmi nirqa: Piraq tomaykachiwanman Belén llaqta zaguanpa waqtanpi pozomanta yakuta, nispa. Chay kimsa valeroso jefekunam Filistea tropakunapa campamentunman yaykuruspanku Belén llaqta zaguanpa waqtanpi pozomanta yakuta hurqururqaku, hinaspam Davidman apamurqaku. Davidmi ichaqa mana munarqachu chay yaku tomayta. Tayta Diospaq ofrendata hina tallispanmi nirqa: Diosnilláy, tomaymanraqchu kay runakunapa yawarninpa chanin yakuta, utaq wañuyman wischukuspanku apamuwasqanku yakuta? Chaytaqa amayá piensayllapas piensasaqchu, nispa. Chaynata nispanmi mana munarqachu tomayta. Chay kimsan valeroso jefekunamá chaykunata rurarqaku. Joabpa wawqin Abisaymi karqa 30 valeroso jefekunapa kamachiqnin. Paymi huk kutipi lanzanwan 300 soldadokunata wañurachirqa. Paypas riqsisqam karqa chay kimsan jefekuna hina. Abisaymi chay kimsan valeroso jefekunamanta aswan riqsisqa karqa. Chaymi paykunapa jefen karqa. Ichaqa manam igualarqachu chay kimsa valeroso jefekunapa rurasqanmanqa. Kabziel llaqtamanta Joiadapa churin Benaía sutiyuq runapas valeroso kaspanmi achka hatun ruraykunata rurarqa. Paymi wañurachirqa Moab nacionniyuq iskay alli-allin valeroso soldadokunata. Huk punchawpas lastachkaptinmi uchkuman yaykuruspan chaypi wañurachirqa leonta. Wañurachirqataqmi Egipto nacionniyuq hatunkaray runatapas. Paypa sayayninmi karqa yaqa 2 metro partin. Chay Egipto nacionniyuq runam lanzanwan armasqa kachkarqa. Paypa lanzanpa kaspinmi karqa telarpa rodillon hina rakuso. Binaíam pawaykurqa huk kaspillawan. Hinaspam Egipto nacionniyuq runamanta lanzanta qichuruspa chaywan wañurachirqa. Chaynaqa chay Joiadabapa churin Benaía sutiyuq runapas chay rurasqanwanmi sinchi riqsisqa karqa kimsan valeroso jefekuna hina. 30 jefekunamantapas ancha riqsisqamá karqa. Chaywanpas manam igualarqachu chay kimsa valeroso jefekunapa rurasqanmanqa. Benaiatam David churarqa waqaychaqnin soldadokunapa jefenña kananpaq. Wakin valeroso jefekunam karqa Joabpa wawqin Asael, Belén llaqtayuq Dodopa churin Elhanan, Harod lawmanta Samot, Betpelet llaqtayuq Heles, Tecoa llaqtayuq Iquiaspa churin Ira, Anatot llaqtayuq Abiezer, Husa casta Sibecai, Ahoa casta Ilai, Netofa llaqtayuq Maharai, Netofa llaqtayuq Baanapa churin Helel, Benjamin allpapi Gaba llaqtayuq Rebaiyapa churin Itai, Piratun llaqtayuq Benaía, Gaas wayqupi yachaq Uray, Bet Araba lawpi yachaq Abiel, Bahurim llaqtayuq Asmavet, Salbim llaqtayuq Eliaba, Kimsu llaqtayuq Gasimpa churinkuna, Harar lawmanta Sajepa churin Jonatan, Harar lawmanta Sacarpa churin Ahiam, Urpa churin Elifal, Meker lawmanta Hefer, Betpelet llaqtayuq Ahias, Carmel llaqtayuq Jisrai, Esbaipa churin Naray, Natanpa wawqin Joel, Hagraypa churin Mibhar, Amón nacionniyuq Selec, Berut llaqtayuq Naharay. Paymi karqa Sarviapa wawan Joab sutiyuq runapa arman apaq. Jater llaqtayuq Irawan Gareb, Het casta runa Urias, Alaypa churin Sabat, Rubén casta Sisapa churin Adina. Adinam karqa Rubén castakunapa jefen. Paywantaqmi karqa 30 runakunapas. Wakin valeroso jefekunañataqmi karqa Macapa churin Hanan, Mitan lawmanta Josafat, Astarot llaqtayuq Uzías, Aroer llaqtayuq Jotampa churinkuna. Paykunapa sutinmi karqa Samapiwan Jehiel, Simripa churin Jediael, paypa wawqin Joha. Johatam suticharqaku Tiscasta runa nispa. Wakin valeroso jefekunañataqmi karqa Mahanaim llaqtayuq Eliel, Elnalpa churin Jeribaypiwan Josabía, Moab nacionniyuq Itma, Eliel, Obed, hinaspa Soba nacionniyuq Jahaziel. 12 kaq capítulo. Davidwan hukllawakuq tropakunamanta. Cispa churin Saulpa qayllanmantam David wischusqa kaspan Siclag llaqtaman ripukurqa. Chaypi kachkaptinmi guerrapi yanapanankupaq Davidman hukllawakurqaku valeroso tropakuna. Chay tropakunam armasqa karqaku flechana arcokunawan. Paykunaqa warakaqkum alliq makinwanpas chaynataq ichuq makinkuwanpas. Hina chaynallatam ruraqku flechakunawanpas. Benjamin casta Saulpa familian runakunapa jefenmi karqa Ahiezer. Paypa wawqinmi karqa Joas. Paykunaqa karqa Gaba llaqtayuq Sama sutiyuq runapa churinkunam. Saulpa wakin familiantaqmi karqa Azmavetpa churin Jezielpiwan Peletpas, Anatot llaqtayuq Beracapiwan Jehupas, chaynataq Gabaon llaqtayuq Ismaipas. Payqa karqa 30 valeroso soldadokunapa hukninmi, hinaspa paykunapa jefenmi. Wakinñataqmi karqa Jeremías, Jahaziel, Johanan, Geder llaqtayuq Jozabad, Eluzai, Jeremot, Beelías, Samarías, Harof llaqtayuq Cefatías, Coreypa castan Elcana, Esías, Azariel, Joezer, Jasobiam, hinaspa Gedor llaqtayuq Jeroboampa churin Joelpiwan Zebadías. Gad castamanta kaqkunapas wakinmi rakikuruspanku Davidman hukllawakururqaku chunniq law amparakuna sitiopi kachkaptin. Guerrapaq hina valeroso soldadokuna kaspankum karqaku harkachikuna armayuqkama hinaspa lanzayuqkama. Paykunapa rikchayninqa karqa leonpa rikchaynin hinaraqmi, hinaspa urqupi apurawman kallpaq luwichu hinaraqmi. Chay runakunapa jefenmi karqa Ezer. Wakin jefekunañataqmi qatinasninpi karqa Obadías, Eliab, Mismana, Jeremías, Atai, Eliel, Johanan, Elzabad, Jeremías, hinaspa Macbanai. Paykunamá karqa Gadpa miraynin tropakunapa jefenkuna. Paykuna ukupi pisi kallpayuq soldadollapas karqa 100 soldadokuna hinaraqmi. Paykuna ukupi kallpayuqñataqmi karqa 1000 soldadokuna hinaraq. Paykunam Jordan mayuta chimparurqaku punta kaq killapi mayupas kuchun kuchun llimparichkaptin. Hinaspam qichwapi yachaqkunata intipa qispimunan lawman, hinaspa intipa siqaykunan lawman chiqirachirqaku. Benjaminpa miraynin wakin runakunapas rirqakum Davidpa amparakusqan sitioman. Paykunaqa rirqaku Judá casta wakin runakunapiwan kuskam. Paykunaman David taripaykuspanmi nirqa: Sichu hamuchkankichik hawkayaypaq, hinaspa yanapawanaykichikpaq, hinaptinqa tukuy sunquywanmi chaskisqaykichik. Mana pitapas dañachkaptiy enemiguykunaman quwanaykichikpaq hamuptikichikmi ichaqa abuelonchikkunapa Diosnin qawaspa juzgasunkichik, nispa. Chaymi 30 jefekunapa jefen Amasai espiritupa huntaykusqan nirqa: Taytallayku David, ñuqaykuqariki qampam kaniku. Isaipa churin taytallayku, qanwanmi ñuqaykuqa kachkaniku. Hawka kawsakuyá qanwan kachun. Hawka kawsakuyá yanapaqnikikunawan kachun. Diosniki yanapasusqaykiraykuyá hawkayay qanwan kachun. Chaymi David paykunata chaskiruspa tropankunapa jefenkuna kananpaq churarqa. Manaseswan wakin kastanpas Davidmanñam hukllawakururqaku. Paykunaqa hukllawakururqaku Filistea tropakunawan Saulpa contranpi David peleaq riptinmi. Chaywanpas Davidqa Filistea runakunataqa manam yanaparqachu. Filistea runakunapi kamachikuqkunam rimanakururqaku Davidta qarqurunankupaq. Paykunam nirqaku: Traicionaruwaspanchikmi reynin Saulman pasakunman, hinaptinmi wañuruchwanchik, nispa. Siclag llaqtapiña kachkaptin Manases kastamanta Davidman hukllawakuqkunam karqa Adnas, Jozabad, Jediael, Micael, Jozabad, Eliú, hinaspa Siletai. Paykunaqa karqa Manases kasta 1000 soldadokuna kamachiqkunam. Paykunam Davidta yanaparqaku salteaqkunapa contranpi. Llapallankum valeroso soldadokuna karqaku, hinaspam tropakunapa kamachiqnin rikurirurqaku. Sapa punchawmi Davidta yanapanankupaq hamuqku achka-achka tropakuna. Chaynapim nana-nanaq tropakuna rikurirurqa. Davidpa tropankunamanta. Hebrón llaqtapi David kachkaptinmi, payman hukllawakurqaku guerrapaq hina tropakuna. Paykunam hamurqaku Tayta Diospa prometesqanman hina, Saulpa rantinpi Davidtaña gobiernonpi churanankupaq. Chay hamuqkunam karqa, Judapa mirayninmanta guerrapaq hina 6800 runakuna. Paykunaqa harkachikunayuq hinaspa lanzayuqkamam karqaku. Simeonpa mirayninmantam karqaku guerrapaq hina 7100 runakuna. Leviypa mirayninmantam karqaku 1600 runakuna. Davidmantaqmi hamurqa Aaronpa miraynin runakunapa jefen Joiadapas. Paywantaqmi hamurqa 3700 runakunapas. Hamurqataqmi Sadoc sutiyuq guerrapi puriq valeroso mozopas. Sadocwantaqmi karqa 22 castamasin jefekunapas. Hamurqataqmi Saulpa castamasin Benjaminpa miraynin 3000 runakunapas. Chaywanpas Benjaminpa miraynin runakunaqa yaqa llapallanmi Saulpa favorninpi karqaku. Efrainpa mirayninmantapas hamurqakutaqmi 20800 runakuna. Paykunam karqaku castankupi alli-allin riqsisqa valeroso soldadokuna. Partin Manases ayllumantapas hamurqakutaqmi 18000 runakuna. Paykunam akllasqa karqaku rispanku Davidta gobiernonpi churamunankupaq. Isacarpa mirayninmantañataqmi karqa 200 jefekuna. Paykunam karqaku tiempokunamanta entiendeqkuna, hinaspam yachaqku Israel casta runakunapa imam ruranankuta. Paykunaqa llapallan castamasinkutam kamachiqku. Zabulón castamantañataqmi karqa 50000 runakuna. Paykunaqa tukuy ima clase armakunawan peleanankupaqmi yachachisqa hinaspa listollaña karqaku. Chaynapi mana iskayrayaspa Davidta yanapanankupaq. Neftali castamantañataqmi karqa 1000 jefekuna. Paykunawantaqmi karqaku 30000 harkachikunayuq lanzayuqkama soldadokunapas. Dan castamantañataqmi karqa peleanankupaq listollaña 28600 runakuna. Aser castamantañataqmi karqa peleanankupaq listollaña 40000 runakuna. Hamurqakutaqmi Jordán mayupa chimpanpi Rubén casta runakunapas, Gad casta runakunapas, chaynataq partin Manases ayllu runakunapas. Paykunaqa karqaku 120000 runakunam. Tukuy rikchaq armakunawan peleanankupaqmi paykunaqa yachachisqa karqaku. Paykunamá guerrapaq hina armasqa llapallanku rirqaku Hebrón llaqtaman, chaynapi Israel lliw nacionpi gobiernananpaq Davidta tukuy sunqunkuwan churanankupaq. Israel casta wakin runakunapas huk sunqullam llapallanku karqaku Davidta gobiernonpi churanankupaq. Davidwanmi kimsa punchaw mikuspa hinaspa tomaspa karqaku. Chaynataqa rurarqaku castamasinkuna tukuy imata huqawchasqankuraykum. Isacar castapa kasqanmantapas, Zabulón castapa kasqanmantapas, hinaspa Neftali castapa kasqanmantapas, vecinunkum apamurqaku mikuykunata asnukunapi, camellokunapi, mulakunapi, hinaspa bueyeskunapi. Apamurqakumá harinata, llapisqa higos pasasta, uvas pasasta, vinota, aceiteta, aychapaq bueyeskunata, chaynataq ovejakunatapas. Chaykunataqa achkanpim apamurqaku Israel nacionpi hatun kusikuy kasqanrayku. 13 kaq capítulo. Jerusalén llaqtaman Diospa baulninta David apaymunasqanmanta. Waranqantin kamachiqkunawan hinaspa pacha kamachiqkunawan otaq llapallan jefekunawan David rimanakuruspanmi Israel casta huñunasqa runakunata nirqa: Qamkunapaq allin rikchakapusuptikichikqa hinaspa yupaychasqanchik Tayta Diospaq allin kaptinqa tukuy hinastinmanyá willakuqkunata kachasunchik Israel allpapi yachaq llapallan ayllunchikkunaman. Kachasunchiktaqyá llaqtakunapiwan echaderokunapi kaq sacerdotekunamanpas, chaynataq Leví casta runakunamanpas, chaynapi llapallanku hamuspanku ñuqanchikwan huñunakunankupaq. Hinaspa Diosninchikpa baulninta kayman apamunanchikpaq. Saulpa tiemponmantapunim chay baulwanqa Diosta mana tapurqanchikchu, nispa. Hinaptinmi huñunakuypi kaqkuna llapallanku allinmi nirqaku chayta ruranankupaq. Davidmi huñurachirqa Israel casta llapallan runakunata. Payqa huñuchimurqa Egipto nacion lawpi, Sihor mayupa kasqanmantaraqmi, chaynataq Hamat lawman yaykurina lawmantaraqmi. Huñunakurqakumá Kiriat Jearim llaqtamanta Diospa baulninta apamunankupaq. Davidmi Israel casta llapallan runakunapa compañasqan rirqa Kiriat Jearim llaqtaman. Chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Bala. Chay llaqtaqa karqa Judá lawpim. Rirqakumá Diospa baulninta apamunankupaq. Chay baulmi sutichasqa karqa Diospa sutinwan. Paymi chay baulpa hawanpi kaq querubin sutiyuq angelkunapa chawpinpi tiyaq. Diospa baulninta musuq carretaman churaykuspankum Abinadabpa wasinmanta aparqaku. Uzapiwan Ahio sutiyuq runam carretata guiarqaku. Davidmi Israel casta llapallan runakunawan Diospa ñawpaqninta rispa anchata kusikurqaku. Tukuy sunqunkuwan takispam tusurqaku taksa arpakunapa, hatun arpakunapa, tinyakunapa, platillokunapa, hinaspa cornetillakunapa waqasqanwan. Quidón sutiyuq runapa eranman chayaruptinkum, bueyskuna mitkaruptin Diospa baulnin mana wichiykunanpaq Uza sutiyuq runa baulta hapirurqa. Uza sutiyuq runapa contranpim Tayta Dios piñakururqa. Payqa piñakururqa chay Uza sutiyuq runa baulta hapirusqanraykum. Chaymi hina chayllapi wañurachirqa. Diospa qayllanpimá payqa wañururqa. Davidmi piñakururqa Uzata Tayta Dios wañurachisqanmanta. Chaymi chay lugar sutichasqa karqa Pérez Uzawan, kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Tayta Diosta manchakuspanmi chay punchaw David nirqa: Manam apachimuymanchu Diospa baulnintaqa, nispa. Davidpa llaqtanwan sutichasqa llaqtaman baulta manaña apayta munaspanmi kamachirqa Gad llaqtayuq Obed Edom sutiyuq runapa wasinmanña apanankupaq. Diospa baulninmi Obed Edompa wasinpi karqa kimsa killa. Chaymi Obed Edompa familiantawan tukuy imanta Tayta Dios bendecerqa.